Aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq, aqduimaf yawshaef-euq zaqdeuq, yawqha ghaenya-eu artiv-anr nae yawshaef byakar-eu laer, aqduimaf Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, garkawv tiqkawv-anr daeq ja-awr nae dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Aqkaq tsawrjeuq tiq mae aqnmr ma, lavpyaeq maqpuiv lavpaq maqghawq ma. Guikhawf nya khawf jawr-eu aqkaqzaq-or, yawqghaq yawqna jawrsar dawrlawq de. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mof nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Iqnan muiqdui dui-eu arnan tiqnan Sanqpaq Miqyaer biflaf baqdanae, aqyuif nyir deuq nae paer yamawr joer-euq laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf laqkhaq caer caer, jawrsar dovdov-aer, tiqghaq tirghaq tsaqler tsaqler-aer, joeler joeler-aer, kharjawr gar Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawshaef byanya-eu tiqghaq sar tiqghaq pyeufluf laer, aqyuif nyir deuq-anr guiqlanq shar caw naeq ma de. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 16-anr heulof boftaq, nawmaf yawshaef bya-awq laer, nawmaf yawmuiq jeq mr-awq laer, nawmaf yawmuiq jeq mr-eu, nawmaf yawshaef bya-eu aqcawq yamawr ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur-anr maqya hageuf-euq deuq, Kalizaq maqngeur-eu deuq, Miqyaer-anr jaceuq lar taef-a laer, nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq lar taef-a laer aertaq mae. Aqmeq. Iqnan Jarlif heudeuq-anr aqduimaf sharnoeq ngae, Sanqpaq Miqyaer nar aqduimaf-anr yawshaef bibya-eu laer aqdui-anr tserdov taq nga arlawr. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 14-anr khawf, nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Yawzaq 14-anr khawf nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae laer aer mae. Yawzaq 15 16-anr parhaw ngae khawf, nawmaf yawshaef bya-awq laer aer-eu mae. Nawmaf yawshaef bya-eu baqdanae, nawmaf yawmuiq jeq mr-eu baqdanae yawshaef bya-awq aer ngaejawr, aqduimaf yawmuiq jeq, Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq zaq lof-aer sarkir dovlarni, Kali-euq zaq, Kali-euq zaqlanr nar Kali-euq zaqlanr lof-aer sarkir dovlarni, yawdaef daef gar mr gar shar gar aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Arhuba danrtav jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq, meuq-eu bae gardza mr dzaq-eu laer oeka maeq jeq arlawr. Danrtav jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq meuq-anr gardza mr dzaq laer oeka ngae, danrtav jawr-eu tsawrhaq mir-aer nuima shawrjaev ni, nuima dawrcoeni, smrkhoeq maqkhoeq smrghaeq maqghaeq ni yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, aqcawq jir yawqha lof-aer dur taef-a laer noeq-eu baqdanae, meuq-anr oe-anr nae gardza mr dzaq le laer oe ngae, aqcawq-anr jaqmyawf myawf dzaq-eu tsawrhaq, aqcawq-anr maershuir shuir dzaq-eu tsawrhaq nae, aqyawf-euq pyur pawq bae tawv, aqyawf-euq paertanr tawv, yawjeq navluf aqcawq nae bi yurgeuf ghae mae jeq. Aqcawq nae bi yurgeuf ghae ngaejawr-aq, hawq zeur dzaq-eu pyur khawf maqanr, maeqtsoeq dm-eu paerkhanq laqdi khawf maqpar anr arlawq, yawqha nae pilif khawf maqpar anr, pyur pawq bae khawf bi khoeq baqdanae tiqjeq maqanr. Noeqnae maqdov-aer garjawq kanr le, garma kanr le can can-aer canlaf ngaejawr-aq, Kalizaq nae pan taq-euq kaqsawr saiq, kaqsawr anq-eu, hawq anq-eu saiq tiq saiq-anr larpuq-aq jeq arlawq. Kalizaq nae pan taq-euq kaqsawr saiq hawq saiq khoermawf-anr larpuq ngaejawr-aq, khoergawr aqcawq nae zeur nae dzaq-awr nae maqdzaq jir-euq anr anr-aer hawqjae bae anr-eu mawr-euq mae jeq arlawq. Aqyawfmaf hawq arcaev-aer maeflar-euq baqdanae, aqcawq-euq jaqngaeq dawrjae, aqcawq nae maqdzaq jir ni jaqngaeq ngaeq-awr hawqjae-anr bijav yaf-euq khoer, yawkawr ma-aer le nae dzaq-eu laer ghae mae jeq arlawq. Yawkawr ma-aer le nae dzaq-eu laer ghae ngaejawr-aq, saeqdaq-euq yawsanr ghaq, kaqsawr anq-eu yawsanr ghaq, hawq anq-eu yawsanr ghaq, bui laer japyuq ni oekeuv-awr nae, haer nawr teu aqjeq dzaq laer ghae le, aqjeq janr le laer narhaq le mae jeq. Awr, ngar hawq arcaev-aer maeq baqdanae heugar anr-eu heu dzaq-eu laer ghae ma laer, ngaq-anr bidzaq naeqlaf de laer shar mae jeq arlawq. Ngaq-anr bae smrkhoeq taqlaeq naeqlaf de laer shar mae jeq arlawq. Khoerlof-aer shar ngae, nawr aqjeq ghae mirnae teulof-aer shaqshaq zanq-aer aqcawq-euq jaqngaeq dawrjae dzaq-eu laejae luf te laer narhaq ngae, aqyawf uqshoe aer lof-aer garkawv khoer janaeq mae. Awr, ngar danrtav jawr-eu meuq-eu oe nae pyur pov le laer oe-euq ma laer, gardzaq mr le laer oe-euq ma laer, meuq-eu oe nar daef dzaqlar taef-a laer, meuq-eu oe nae gardzaq mr-awr nae ngar daef dzaqlar taef-a laer oe-euq ma laer aernaeq mae jeq. Aerkhawf ngaq-euq daefzir lafkhoer-aq, arpoeq maqbaw lawr nya laer, ngaq-euq paertanr khawf aqcawq nae khoeq ghae, ngaq-euq pyur paw bae khawf har-anr aqcawq nae khoeq ghae-anr, hawqzeur jaq-eu tiqmav-iq maqanr ni shaqlar taq-euq mirnae, heulof-aer janr ma laer, heulof-aer aqcawq-euq jaq ngaeq dawrjae khawf jaq ma laer noeqcaev-euq ma laer aernaeq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, yawsanr ghaq, saeqdaq yawsanr ghaq, kaqsawr anq-eu yawsanr ghaq, hawq anq-eu yawsanr ghaq, Kalizaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, yawshaef byanya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, Tormar-iq aqnyir-or laer, nawr teu taqjaq laer, ciqkhof ghae nae, hawq khawf yawshuif beuq lef-awr, kaqsawr khawf yawshuif janr lef-awr, shaqlar zanqlar-euq khoerghaq-anr tiqdaev bidzaq mae jeq. Tiqdaev bidzaq mae jeq. Tiqdaev bidzaq-awr nae, jaqdaev ghaq nar, aqnyir-or heugar larsher laer kur-awr nae, aqnyir-or gar tiqpov larsher laer kur-awr nae, dawqpar ngaeqcawq mae jeq. Tormar-iq nawr aqgar ir laer ghae le laer, nawr aqjeq laer sharnoeq taq le laer. Ngar meuq-eu oe nae gaqdzaq mr le laer oe-euq khawf, ngaq-euq gharduq aqgeuqlanq maqbaw arpoeq maqbaw lawr nya laer, paertanr khawf bi khoeq-aer maeqtsoeq-awq bi khoeq jir, pyur pawqbaev ghaq cawq nae bi yurgeuf jir-iq baqdanae, ngar irkanr ghofler laer noeqcaev ma laer aer-a jeq. Irkanr ghofler laer noeqcaev ma laer. Irkanr aqjox ghofler ghae le armanni kala laer par nar ngaq jawr-a. Or, yawmanr kaq mae jeq lawq. Pyur yawmyaq yar jir-eu garma-anr ya ghofler mae jeq. Aqjox ghofler le ghae le nae laer par nar mae jeq. Nymrsanr ghaq khoerlof narhaq ngaejawr-aq, garma can can tov ghofler ma laer, kharcif le gar yaf har byalar ngae, can can tov ghofler ma laer aernaeq-a jeq. Khoerlof aernaeq ngaejawr-aq, nymrsanr ghaq Kalizaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, yawshaef-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, maqor taeq coer-aer, aqyawf nae hawq anq ya-euq, aqyawf nae kaqsawr anq ya-euq, pyur-euq lafkhoer nae yurdov-awr nae, garma arpoeq khawf tiqlof bifnaeq-awr, garma-anr zeur jaq-eu khawf tiqlof bifnaeq nae bi ghofler maeq jeq. Khoerlof-aer bi ghofler-awr nae, arkhof arlav myanrlar-awr nae, ngaq khof kof khof ka-aer ngaejawr-aq, garkawv mya jeq baqdanae, Kalizaq pyeuf khawf, Miqyaer-euq zaq pyeuf khawf, hawq saeqdaq pantaq-euq khoerghaq, kaqsawr saiq pantaq-euq khoerghaq, shaqlar zanqlar-awr, aqcawq-anr jirjov davler-euq mae jeq lawq. Aqcawq-anr jirjov davler-awr nae, haeq ngaq-euq nymr haeq heumyav-anr nae yurtaq tawqsher laer, ma-awr nar panq laer aer nga, taq-iq nar jov-aer maqsiq, aqkaq nar jov-aer aer la, aqcawq-anr mae dar-ir mae jeq lawq. Haeq heumyav-aer nae laer khoer dar-ir mae jeq lawq. Dar-ir-awr nae hawq par anq caf, kaqsawr par anq caf par anq caf-aer aqyawf khoerlof daefluf mae jeq lawq. Nymrsanr pyaq khoerlof daefluf ngaejawr-aq, aqyawf nae pyur par-euq khoer khawf aryamq myanrlar-euq baqdanae, pyur par naeq-euq yawsanr deuq lar-awr nae, nawq-euq mirtsaq teu ngar geuf ma laer, nawq-euq mirtsaq teu ngaq-anr dovlar sawv nga laer, ngaq nae nawq-anr par naeq-euq heumyav khof byanlar-euq nga laer, ngaq nae nawq-anr par naeq-euq pyur ciqyur nar, tiq yar-anr heumyav-ir, tiq her-anr heumyav-ir, tiq muir heumyav-ir laer sawr nar, nawq-euq mirtsaq teu ngaq-anr dovlar keuvlar-euq nga laer, ngar ya yur nga laer, haeq gar bala heumyav siq nar, maqngeur nar haeq heumyav nan nar, nawr irdov gharduq laeqhmq-awq laer, nymrsanr ghaq-anr khoerlof aernaeq lar jeq. Kalizaq pyeuf-eu de, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu de, yawshaef-euq zaq pyeuf-eu de, gaq-euq nyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq pyeuf khawf, Kalizaq pyeuf khawf, yawshaef-euq zaq pyeuf khawf, tiqpov nav shaq-eu zanq-eu jeq maqkeuvle nya lor. Haeq lawr keuvle nga-iq arlawq. Khoerlof keuvle-awr nae shaqshaq yanqyanq-aer nuima cawvcawv-aer uqcif khawf maqyuf le-aer, uqcif khawf maqyuf khav nya-aer, nymr yabif-eu keuvlar-euq baqdanae, noeqshaq noeqzanq noeqshaq noeqzanq-anr daefluf mae. Dzanryaq-euq kof khof lafkhoer aqyawf nae kaqsawq bidzaq-awr, hawq bidzaq-awr, tiqdaev bidzaq-awr, garma arpoeq bif-awr, garma-anr zeur dzaq-eu khawf bif-awr nae bi ghofler-euq khoerghaq, tiqjeq maqnoeq-euq gar, tiqjeq maqshar sawr-euq gar, tiqjeq maqnoeq tmq ni bidzaq-euq, tiqjeq maqnoeq tmq ni garma arpoeq bif-euq, tiqjeq maqnoeq tmq ni garma-anr dzaq-eu dawr-eu tiqlof bifnaeq-euq khoer, pyur javlar-awr nae, pyurshuir javlar-awr, bawle le lar-awr nae, meuq-anr bae oedov-awr nymr khawf zeur-awr nae, company teumaf khawf pannya lar-awr nae jawr-eu mae jeq lawq. Khoerngae, aqyawf-anr, aqyawf shaqlar zanqlar ngae, aqyawf-anr hawq bidzaq daev naeqlaf-euq, aqyawf-anr kaqsawq bidzaq daev naeqlaf-euq, aqyawf-anr garma arpoeq bifnaeq laf-euq, aqyawf-anr garma-anr zeur dzaq-eu gharduq pyur bifnaeq laf-euq, khoerghaq-anr noeqmawr lar-awr nae, khoerghaq aqgar jawr-eu nga laer, khoerghaq-euq saq-iq aqgeu gar jav-eu nga laer, pov pov-aer povmawr lar ngae, nymr dawqtawvluf aqcawq-euq pyeuf-ir keuvlar-euq mae. Aerkhawf, khoerghaq pyurshuir javlar-awr bawle le lar-euq baqdanae, meuq-anr nymr khawf zeur nya lar-euq baqdanae, Aqyawf-anr bae hawq tiqbyawr bidzaq daev naeqlaf-euq, aqyawf-anr garma arpoeq bifnaeq laf-euq, aqyawf-anr bae garma-anr yawrzaq-anr pyur biflaf-euq khoer guiqlanq-anr maqngaer ni, mirtsaq khoer aqyawf nae zeur khof naeq mae jeq arlawq. Mirtsaq khoer tiqpov naeq-aer zeur khof naeq mae jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq mirtsaq zeur khof naeq uqtaf-aer, hawq saiq pan nyani, kaqsawr saiq khawf par par caf nyani, pyur yawmyaq par bif ghae mae jeq arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, manq dawqdaq heulof-aer jav, taqlov saqbuq tuvcev zu laer manq dawqdaq nar heulof-aer jav. Hawq tiqhaeq yadzaq haw-euq nar aqyawf-euq guiqlanq-anr, aqkaq dawq nar khoer ya aerdov mae laq? Ngaq jir yawkhar maeq-aer dov nya nya de. Taqlov saqbuq tuvcev zu, aqyawf-anr hawq tiqbyawr bidzaq daev naeqlaf haw-euq tsawrhaq-anr aqyawf-euq guiqlanq-anr maqngaer ler-a. Arluf myavbi juqjuq-aer ngoe ngoe-aer nymr yawsanr khoerghaq, ngar nawq-anr bif ngae, nawq-anr hawq bidzaq ngae tiqjeq maqnoeq tmr-a. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de laer khoerghaq-anr uqduq tanq artiv-anr keuvlar-euq mae jeq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq nav, yawqha-anr hawq tiqbyawr bidzaq naeqlaf tsawrhaq-anr maqngaer-a. Tsawrhaq tiq ghaq nav yawqha-anr pyur bif-awr nae garma poeq cawba naeqlaf-euq gar maqngaer-a. Tsawrhaq tiq ghaq nav yawqha shaqlar zanqlar ngae, yawqha lof-aer ngae ngaeqghae naeqlaf-euq janrnaeq laf-euq gar maqngaer-a. Khoer-aq guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Gaq-euq nyir deuq, Kalizaq pyeuf-eu khoerghaq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khoerghaq, yawshaef-euq zaq pyeuf-eu khoerghaq, shaqlar zanqlar noeqdui noeqdui-eu keuvlar ngae, Sanqpaq Miqyaer nar, aqyawf nae hawq tiqbyawr bidzaq daev haw-euq tsawrhaq khoerghaq-anr zmq-awr nae, aqyawf-anr guiqlanq parbi khofnaeq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer heulof janrnya de. Mq-anr nae guiqlanq maqgar le-a. Tsawrhaq-anr ghoe-awr tsawrhaq-anr daeqtov lar-awr, tsawrhaq-anr ghoe-awr tsawrhaq guiqlanq bikhof laf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nar tsawrhaq-anr ghoe-awr guiqlanq bikhof naeqlaf-eu mae. Yawqha nae mrnaeq haw-euq tsawrhaq maqnoeq tmq-euq khawf, aqyawf guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr zaqler-euq nar, aqdui jawrgar guiqlanq ghofkeuv lar mae. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq-anr maqngaer-eu tsawrhaq khawf, guiqlanq za-awr nae daefdzaq lar uqtaf, aqcawq-anr ngaeqghae-eu, aqcawq-anr cawba-eu, aqcawq-anr shaqlar zanqlar ngae nuigaq keuv-eu heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef bya tiqjeq pyeuf mae. Aqmeq. Tawrmar-iq aqduimaf Kalizaq-euq daefzir lafkhoer, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq daefzir lafkhoer, yawshaef-euq zaq daefzir lafkhoer, yawshaef-euq zaq nar yawshaef-euq zaq lof-aer daefkar-euq, Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq zaq lof-aer daefkar-euq, Kalizaq nar Kalizaq lof-aer sarkir dovlarni aqduimaf daefkar-eu laer, gaq-eu aqyuif nyir cawq maernmr yawqghaq navluf-anr garkawv kawv-anr tafler-awr nae, tiq ghaq tirghaq yawshaef bya kar-eu, tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq mr kar-eu, tiq ghaq tirghaq shaqlar zanqlar ngae ngaeqghae cawba kar-eu laer, garkawv kawv-anr tafler-awr nae tiq ghaq lof-aer ja shawr lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.